tikulandirani pa utenga wa siku ya lero kuti tiyendere pamodzi. Ndiponso kotenga kuti tikwanise kuziwisa anzathu kuti chakudya chabwino chayikidwa pamalo kuti tidye kapena tigawane utenga wa Mulungu. Utenga wa Mulungu ni wabwino kamba kakuti ndiye kumaleta machiriso mkati mwa thupi lathu. Utenga wa Mulungu ni wabwino kugawira ena kuti tonse tidye ndiponso tikute. Utenga wa Mulungu ni wabwino. Siku ya lero nilalikira muchichewa ndiponso chapamutu cha utenga wa siku ya lero chikamba kuti mvani inu omwe muli kusakira chiyero. Mvani inu omwe muli kusakira Mulungu. Uyu utenga uchokera mu buku ya Isaiah 51 pa verse yake ya 1 omwe nili kulankhula pano. Utenga uyu ukaumvesa bunobuno momwe Isaiah anaulankhulira. Umvera kuti ni muntu omwe anatumiwa kuti apereke announcement kapena chiziwiso kuli anthu kapena ana a Israeli. Isaiah 51 muniberengere kuyambira pa verse 1 kufika pa 8. Isaiah 51 from verse 1, the Bible reads, "Hearken to me, ye that follow after righteousness, ye that seek the Lord, look unto the rock whence ye are hewn, and to the hole of the pit whence you are digged. Look unto Abraham your father, and unto Sarah that bare you, for I called him alone and blessed him and increased him. For the Lord shall comfort Zion, he will comfort all her waste places, and he will make her wilderness like Eden, and her desert like the garden of the Lord. Joy and gladness shall be found therein, thanksgiving and the voice of melody. Hearken unto me, my people, and give ear unto me, all my nation. For a law shall proceed from me, and I will make my judgment to rest for a light of the people. My righteousness is near, my salvation is gone forth, and mine arms shall judge the people. The issues shall wait upon me, and upon mine arms shall they trust. Lift up your eyes to the heavens and look upon the earth beneath. For the heavens shall vanish away like smoke, and the earth shall wax old like a garment. And they that dwell therein shall die in like manner. But my salvation shall be forever, and my righteousness shall not be abolished. Hearken unto me, ye that know righteousness, the people in whose heart is my law. Fear ye not the reproach of men, neither be afraid of their revilings. Afraid of their revilings. Verse 8. For the moth shall eat them upon like a garment, and the worm shall eat them like wool. But my righteousness shall be forever, and my salvation from generation to generation. Siko mwambi inizo abomwe batikonga na chisungu uyu utenga mwamvera. Utenga wa siku ya lero ni pabiri chambe. So nizaberenga mchichema tamanga. Buku ya chichema kuchokera mu buku ya Isaiah chapter 51 verse yake ya 1 kufika pa 8. Chapa mutu chikamba kuti akonzedwanso na pulumutsidwa. Chapa mutu chikamba kuti Israeli akonzedwanso na pulumutsidwa. Verse 1. Mverani ine inu amene mutsata chilungamo,
inu amene mufuna Yehova, yanganani akutanthwe, yanganani kutanthwe kumene inu munasemedwamo, ndikuna kwa dzenje kumene inu munakumbidwamo. Yanganani kwa Abrahamu kholo lanu, ndi kwa Sara amene anakubalani inu, pakuti pamene iye anali umodzi yekha ndinamuyitana iye, ndipo ndinamudalitsa ndi kumuchulukitsa. Pakuti Yehova watonthoza mtima wa Ziyoni, watonthoza mtima wa malo ache onse abwinja, ndipo wasandutsa chipululu chache ngati Edeni, ndi nkhwangala yache ngati munda wa Yehova. Kukondwa ndi kusangalala kudzapezedwa mmenemo, mayamikiro ndi mawu a nyimbo yokoma. Mverani ine, inu anthu anga, kundicherera makutu, iwe mtundu wa anthu anga, pakuti lamulo lidzachokera kwa ine, ndipo ndidzakadzikitsa chiweruziro changa chikale kuunika kwa anthu. Chilungamo changa chili pafupi, mikono yanga idzaweruza anthu, adzakhulupirira mkono wanga. Tukulani maso anu kumwamba, ndipo muyangane pansi pa dziko, pakuti kumwamba kudzachoka ngati utsi, ndi dziko lidzata ngati chofunda, ndipo iwo amene akhala mmenemo adzafa chimodzimodzi. Koma chipulumutso changa chidzakhala ku nthawi yonse, ndi chilungamo changa sichidzachotsedwa ayi. Mverani ine, inu amene mudziwa chilungamo, anthu amene mu mtima mwawo muli lamulo langa. Musaope chitonzo cha anthu, ngakhale kuopsedwa ndi kutukwana kwawo, pakuti njenjete idzawadya ngati chofunda, ndi mbozi zidzawadya ngati ubweya. Koma chilungamo changa chidzakhala ku nthawi zonse, ndi chipulumutso changa ku mibado yonse. Semoni bebaziba kukonka semoni tikamba kuti semoni yazira. Koma tipasule utenga uwu kuti tigawane, ndiponso wina ndi wina azibe magwiridwe ake, azibe kuti nanga utenga omwe uli kulankhulidwa siku ya lero uli kulankhula chani pakati pa moyo wathu. Utenga uli kuuzidwa ku bana ba Israeli. Bana ba Israeli banawuziwa ayambawo Esaya kukhala ngati muneneri anali kunenera utenga wabwino ngati uyu. Ndiponso uyu utenga ukaumvera, umpeka kuti uyu utenga inali announcement, inali kuperekedwa ku bana ba Israeli. Last time mnapunsa kwamba kuti ukaona pali gulu la bana ba Israeli, siba kuti ni mtundu omwe Yesu Kristo abwera kuzapulumusa, si gulu omwe ali mukuza pa dziko lapansi. Ndiponso tikawerenga buku ya Luka 24:44 na 45 kwenda ku 46, tizapeza kuti tifuna tilalikire Esaya muneneri zomwe anali kulemba mu malembedwe yake. Then Yesu auza ophunzira ache
pansi akwaniritsidwa. Zomwe zinalembedwa m'buku la Mose, mu baneneri ndi mu masalimo anali kulemba za ine, ndiponso kambaka kuti anali kulemba za ine, ndinadza ine ndiponso ndinakwanirisa malembo aya. So pa buku ya Isaiah 51 verse yake ya 1 kufika pa 8, siku ya lero tifuna kuti tiphunzire pali Yesu Kristo kapena mawu achipulumuso. Mawu achipulumuso ni Yesu Kristo. Tapi tifuna tigwirizane abale ti alongo momwe aya mawu anafikira. Isaiah anali kupereka chidziwitso ichi ku bana wa Israeli. Tapi malankhulidwe yake yanali yotere, niziwa chikulu chinali chachikulu. Mvani ine inu omwe muli kutsata chilungamo. Mvani ine inu omwe muli kusakira Mulungu. I announcement ukayembesa kuno bwino kuli zina zomwe zifunika kuchitika mkati kuti pomwe ali kutunza kuti mvani ine inu omwe mutsata chilungamo, inu omwe muli kutsata kuti muzive Mulungu. Afuna kulangula mawu otani. Kambiri isema zipusa tilepereta antu kuti ambe utenga wa chipulumuso. Because in announcement inaperekewa by Isaiah 51 verse 1 kupika pa 8. Kuza kuti nyamuka kwela upeleke announcement hii ungailankulire mwina. Nifuna mkamba chani kulimena wanakalako kumunzi pa kumunzi kumakala mawu otere kuli mfumu, ndiponso mfumu iyi ikafuna kuti idziwitse bantu utenga omwe mfumu ili kufuna kuti bantu bauzive. Ina antu omwe imatuma mfumu kuti nifuna mudziwitse bantu kuti mairo kuli kuchaya mabroko. Aya mabroko aya tifuna kuti timange skulu ya bana wa skulu mumuzi mwatu. Ndiponso mfumu ikakamba mawu otere imatuma mahedimans. Mahedimans ndiye amapeleka utenga ku bantu wao muminzi. Then hedimani safunika kuchinja utenga wamene mfumu yakamba. Hedimani afunika kupeleka utenga ku bantu kulingana na malankhulidwe a mfumu. Kwatu kumunzi bahedimani nali kufika nthawi yakuti ngati voice yawo ni ing'ono wazatenga kapena ni secretary mumuzi muja nomuza kuti kakwere pachulu. Ukakwera pachulu kukavipa pacha bantu wose wakarasi. Ndiponso akayamba kupeleka announcement yakuti verani inu bantu muli mumuzi uyu. Bantu bose ngati kuli vina pomwe banali kuchita bamakala chete kuti bamvere announcement yomwe iperekedwa kuchokera kwa Hedimani. Hedimani sama kama kuti maino tupulika ukachaya mabroko kuti timange skulu mukati mwa muzi watu. Ayi Hedimani amakamba kuti verani mawu yomwe mfumu yatituma kuti tikuziwitse maino kuli kuchaya mabroko yakuti timange skulu mukati mwa muzi watu. So bantu bamakala chete kuti bamve chiziwiso. Niyesa kuchita explain chiziwiso ku bantu. Ndiye mawu omwe anali kuchitika apa. Nthawi yomwe upeza kuti ahedimani apereka chidziwitso ku bantu, iwe uli busy na pamene uchita utenga wa chidziwitso mumunzi umo suzaumva. Why? Nthawi yomwe utenga unali kuperekedwa mumunzi, iwe unali busy kapena kuchita vina vakutupi kwako. Ingati unali kuchaya bora, ingati unali kuchaya nsolo, ingati unali kutapa bwanji, pomwe utenga uli kuperekedwa. Uzive kuti utenga suzaumvesesa omwe ahedimani ali kupereka ku bantu bawo. Ndiye paya tikakufunsa kuti utenga wa mayo unaumva wanzako wachenera kuseni kuyenda kulingana na malankhulidwe ya mahedimani, iwe uchenera uli na rati yako. Why? Utenga unalankhulidwa mayo suna umvere. Kali pano wana
Mulungu ni yakuti tiyendere pamozi pomwe tili kupisa na utenga kapena chidziwitso chomwe Isaya apereka ku bana ba Israeli. So ukaona Isaya ali kupereka utenga wotere ku bana ba Israeli, Isaya kamba kuti malembetwe yabaneneri barakula zaine. Tunaona chipilipili mu baneneri because mzimu wa Mulungu unali kubachitisa zintu zomwe Mulungu anali kufuna kuti bachite. So Yesu alikulakula siku ya lero kuti vali ine inu omwe muli kusata chilunga, vali ine inu omwe muli kusakira Mulungu, tateya makutu atu kuti timbe zomwe Mulungu afuna kutiphunzitsa. Sapera apa akamba kuti kumbukirani kumwala komwe munachosedwa, ndiponso muone mkoti pamwala paja pomwe munakumbidwa. Isaya ndiye announcement yomwe uli kutipasa siku yale. Vali ine inu omwe muli kusakira chilunga, kumbukirani pamwala paja pomwe munachosedwa, ndiponso mukumbukire kuti mwala unakumbidwa panasala mgodi, mukumbukire pa mgodi pomwe munachosedwa. Tikanja panya kwa dauni hapa tipeza kuti tiwona Ziyoni ali kutontozedwa mtima, tiwona chisangalalo chili kufika, tiwona nyimbo zabwino zili kuimbidwa. Why bantu waimba nyimbo za chisangalalo mu Ziyoni? Kamba kakuti bamvesesa announcement yomwe ili kuperekedwa ndi muneneri kuti bakumbukire pamwala pomwe wanachosedwa. Amen. Niwabera kunenga tinilalikira uona abantu baliziso usiwe kuti bashita download ikena. Amen. Kuti mwala tinakwanise kuupeza chape mwala taupeza sikoteka. Nifuna nikupase ni chisanzo pomwe tili kutamanga na utenga uyu, nifuna mugwire chimbala ichi kuti announcement yomwe ili kuperekedwa na Isemazibusa ni announcement ya bwanji. Kotini amene yomwe tidapasidwa kuti tikudziwiseni inu tisabwera tilondole bwino. Nifuna nilankule mau amwa muno mu Africa lise odalisika na minerals yambiri. Mu Africa lise odalisika na minerals ambiri. Pansi apa pali myala. Heni Isaya tutatukumbukirani kumwala omwe munasemedwa, munachosedwa, ndiponso mulangane migodi zinasala pomwe inu munali kuchosedwa pamwala uja. Ingati kulimbe geologist pakati pa ife stingazive kuti pansi apa pali mwala omwe ufunika kwambiri. Amen. Tikapita kwa maskulu tikaphunzire, ndiponso tikaphunzisidwa tizive kuti tikapeze godi pansi, kuti tikapeze kopa pansi, kuti tikapeze myala za mtengo wapatali pansi, pafunika kunkhala geologist pakati patu. Ndiye ntchito yake yostada ntaka akayilangana chapezo aziwa kuti apa pansi paoneka pali myala za mtengo wapatali. Geologist azafika basumuka ndi banambira kubwera muno kusasakira ulemerero wa myalo, basakwera ndege kuchokera kutali kudala bali kwenda chena maboti, basafika bazunguruka chape so mu mizi mumwe munankala bazunguruka. Geologist pamene ali kuyenda astada itaka kaiona chabazi wakuti apa papezeka gold, apa papezeka kopa. Ukaona paoneka so pali emerald hapa, ukaona paoneka so hapa pali mwala wabwino waso. Chamona kuchita wa bantu wakafika wakasakira
ntaka momwe iwonekera imapasa sikino ya zinthu zabwino zili pansi. Vamene vanachita vaziva vamamaini mwamene vimayendera oro vanaseveza oveva matamba mining process mwamene ilili vazagwirizana nazo mmene ndili kulangula pano. Because isi vakaona ntaka so kuti pali nyala vaika mapikoni so vaika maki kuja vaika maki uko vaika maki uko ndiponso vaziva kuti apa kuoneka ikali patali uyu mwana kuti upezeke. Yega tikayamba kukumba lero tikasiriza 10 years mwana still upeza. Koma 5 years from now uyu mwana uzakala wafenderako pamwamba ndiponso ndipo mwetikambe kukumba. Geologist hasta advise onse pomwe bafunika kukumba mwana uyu vazabwera panyumba pano vakaona sokuti mudala vanamanga bwino nyumba yawo, but panyumba pawo pomwe vanamanga sivaziva kuti pali zinthu za mtengo wambiri pansi apa. Ndiponso abantu vamachita bwanji valina nzeru zambiri. Chomwe vamachita ni chakuti vakunyengerera soti ona kanyumba kamene unamanga ni kang'ono so tifuna tikumangira upstairs. Tikakumangira upstairs tisakumangira kuja utifuna ukule malo ya nyowani apa uchoke apa. Akanyumba kaunamanga sikakuyenera chifukwa chomvera upstairs susa bila mtima ni kupinza na chapena asibai kuti Mulungu atianga siku ya lero tiende ukara mu upstairs ya maraiti tiende titsiye kano kanyumba tisasiya takapwanya kusaziva nikoyipa safuna chabe kukumangira ni nyumba uyu muntu kuti chamene aona pansi pantaka pansi pa ploti yanu pomwe munamanga pali zinthu zakuti akazipeza akafuna kuti azisevenzese simu zakampeza koma apeza zinthu za mtengo wapatali. Nilikukupasani chisanzo kapena chiunikiro pa uthenga omwe Isaiah alikukamba kuti kumbukirani kumwala komwe munachoka. Ndiye chisanzo kapena chiunikiro chomwe nilikukupasani apa. Vana Mulungu kunywa pa mwala nikovuta pamafunika matuzi yosiyana. Amen. Ukuka chabe paka nyumba kako kaja ndiye uona kuti pamalo pomwe weze unakala iwe poweze unamanga nyumba iwe pomwe unakudalira kuti pano ndiye pamalo patu pachuruchuru paoneka bwino sipakala manzi wavomera kuti upase aya malo ndiponso wakumangire nyumba ina kutali komwe kulibe mwala pansi. Ndipo una tuchoka kwa chabe ayo mamashizi yayamba kubwera. Ndipo uona wakatapia yayamba kubwera magreta yayamba kuoneka. Ukafika ukawafunza kuti ndo mama yayamba kuleta magari moto voyo ya pamaro hapa wakuza ulitifuna timange nyumba ya bwino kuchira nyumba ili pano. Ndipo uona maskaveta yafika. Ndipo uona mahama yaonekera wayamba kukumba ntaka pomwe iwe weze unamanga nyumba. Wakakumba ntaka iyi wabwera upeza mwala wabwino pansi omwe bali kusakira. Nisakupasa chisanzo chakuti mwala omwe wapeza ni gold. Iyi gold wakaipeza sima itenga chabe. Iyi gold ifika kupita process ya kuti isukiwe ndiponso ituwe isale yeka gold not ili na doti. Ya doti gold ifika kusukiwa kuti ituwe ndiponso ndipo mwe ipita pamaronda abwino kuti ikulisitwe pamtengo wa batali. Amen. Isaiah atibuza chani siku ya lero. Nikameleka buku ya John chapter 3 verse 16. Ikamba kuti Yesu anatumikwa pasikola pansi kuti kwa iwo aza kupilira mwa iye wasaone imfa koma wapeze chipulumutso. Pansi Yesu ndiye geologist omwe abwera kusasakira myala za mtengo wapatali pasikola pansi pa. Tinali opwikiritwa kutokera
chiyambi kusafika nthawi yomwe Yesu Kristo anabwera pa dziko lapansi. Tinali pantaka sitinali kudziwa mbali ili mkati mwa ife kuti tise pamtengo wapatali. Patikamba kachiona chistopino iye anaza kuchokera kumwamba kusafika anali kuyenda pansi pasiko pano kusakira ndiponso aona ntaka ili pamwamba asiwa kuti apa paoneka pali nyala zomwe zifunika kukumbidwa siku ya lero kuti zinyala zizibe value ya zepe stingasibe kuwama kapena kuyera kapena kuziba value yatu ingati palibe iye pakati paibe akumbidwa kuchosewa pansi pantaka pamwene tinalili. Ntaka ni chali chomwe nesa kupozesa siku ya lero. Ukaona goti kuti bayikumbe pafunika kuchosedwa ntaka yambiri pamwamba apa pafunika kuchosedwa ntaka myala hivi mabuma vili pechito vitaiwa kufikira bapeze goti yomwe ifunikira. Yesu Kristo anationa ife kuti tinali pechipulumutso kuchokera kudala na kutali, tinali tinafikiridwa pansi pa chilamulo ndiponso kulipana kukwanisa kumusha mutu kapena kuimya mutu kuti azisibe kuti ine ndine wamtengo wapatali. Pokapo atafika Yesu ndiponso apora kutizimisa so kuti ngakale mwafikiridwa mutaka yote ndimwe ana amtengo wapatali. Amen. Ndimwe ana amtengo wapatali. Mwala omwe tichosedwa ni mwala wotali. Uyu mwala omwe Isaya atiuza kuti kumbukirani pamwala pomwe munasemedwa inu, kumbukirani pamwala pomwe munachosedwa, kumbukirani mikonzi nasala pamwala pomwe munachosedwa. Wana wa Mulungu, mabuku ni ambiri yomwe tingaberenge kuti tizibe kuti mwala ukambira tiri kulangula za mwala tiri kula Yesu Kristo. That's why kurutenga wina unapita pambia hapa wakamba kuti tepani nyara mtauke nazo because asindi hapo muli kupita pafunika wina na wina alina mwana omwe Afrika kusamia because ingatiulipia mwana wa Samira pomwe uli kukona pasitia suza waka ntawita ikapika kasi mwana omwe ukambitwa ni tupila Yesu Kristu nomwe lipese kapakati pa ife. Amen. Ndiye utamwala omwe unakanitwa pachiyambi balasti wakamba kuti ndiye mwana omwe unakwira chipupa chose kumamangitwe yomwe yanali kumangitwa. Mwala omwe unasula pakati pano inu alamulo ndiye mwala unapera kufunikira kupambana myala zonse samene munali kusiba kuti ni myala nitupira Yesu Kristo. Amen. Nitumbira Yesu Kristo. So akaba bwanja Isaya akaba kuti kumbukirani pamwala pomwe munachosedwa, kumbukirani pamwala paja pomwe inu munali kutemewa ndi zida, munali kutemewa ndi nsimbi kuti muchosedwe paja, mukachosedwa paja muziziba kuti kasi ntchito yanga ni yakuti nipite nikalalikire utenga wa Mulungu. Kasi maitanibwe yanga ine Mulungu analipanga ine kukala mwa aposto wakuti nikatumikire ku bantu omwe afuna kuti nipite nikatumikire. Kasi Mulungu analipanga kukala ine opunzisa mawu achipulumutso ku bantu osoba kuti akazibe mawu achipulumutso. Sunga zizibe ingati announcement ya Isaiah suna ibesesese. So announcement yechokera kula Isaiah niye tukumbukire pomwe tinasemedwa, tukumbukire pamwala pomwe tinachesedwa, tukumbukire mkoti unapangidwa pomwe ise tinali kuchosedwa. Mwala pomwe usukidwa na mashini, mwala pomwe upika pa mazi okupya, mwala pomwe upika pa chemicals kuti usukidwe ingale pwako timasiyanisiwa ndi abale atu omwe tinali kukamba ndikulumbira ndikulambira
za zota ine kulipanga ni patule na mkazi wanga onozika kale zolimba za bwanji ine kulipanga nisena makolo anga kumbukira kuti godi pomwe isukidwa kuli doti imagwiririra ku godi ndiponso pomwe ipita mu madzi okupya doti imasukidwa ndiponso imatayiwa koma kufunika chabe godi ili timwa yamene ifunika kuti ipite ikakulizidwe pa mtengo wa patali. Yesu akaba kuti sindinadze kwa inu kuleta mtendere koma ndadza kuti ndikupatuleni pakati vanga vakale vanga vomwesi vali vanga vakale kwa iwo oga. Kodi uziva kuti mubale wako omwe naye maniki muyakine saliko mu buku ya chipulumuso bati ulinu kulumbira sokuta ile kulibanga nisiyanise na misanyirenda tinapatwa bonse tikula bonse bora tinale kuteya bonse siningapatulike sikulomwe muyamba kumvesesa ndikukula pamao na Mulungu uzaziva kuti muyamba kudana mukafika pamao na Mulungu muzive chabe kuta brother wanga imetuosoba hiyo. Amen. Tinabadwa kuli batate ba Mose. Tinabadwa kuli bamayi ba Mose. Bali tikafika pamao kwa Mulungu ulikutali na sanga maningi. Ukamufunza so naye bakamba kuti osoba ndiwe. Amen. Indeseni ni osoba ndiwe. Langara chikuru chama chachi wose unuza tu wose abani osoba. Iwo unuze sikuye loti ndinosoba. Ukakara pasi wachite somo deka mtima ukamba moyo akamba kuti ninatsa kuti nidzakupatuleni vanga munkale vanga abo mwesi wali vanga vakale na bebe kwa iwo oka kuduziva kuti mubale wako umona patwa naye ingati suri careful ni umozi wa awo omwe wafunika kukala kusaiti uko vaona ngati wali na Mulungu koma walibe Mulungu. Kuti mkazi wako wamo unachitanaye weti ya mtengo wa patali ya kutukarangana ringi yomona mfarika kukwanja ni mamilioni ero kama kutukulimbe china nipatuleni na mkazi wako fani suziva kuti iwe ndiwe wakumbali kwa Yesu Kristo then mkazi ngakaro na mkwatira huyo sali wakumbali kwa Yesu Kristo ni wakusaiti uko. That's why akamba kuti nesunga kwa nise kunichosa mu katolika nizapera mwabene muno ngatufu na iwo uchinje inesunga nichose pa SDA church because demo mwenda patwira iwo ngatufu na ukwatire ine tembenuka mtima unikoke kukachisi kwa mwendili kupembera sunga nichose mwa Anglikani niwenga mapristi wazani wana bwanji amdala ilisimunga nichose because atate vambuya vonse mubade watu vanali munyo Apostle Church ewewe lero ubwiro unuze kuti ichoka kunyo Apostle Church namba msogolele kuti amada msufu na kuchoka kuchechi kwani tieti kare na meeting ero ulete utenga wako hapa na ile nilete utenga wako hapa ero mawe yatangize ife ero tikawana chirunga mogote chiriruku ingati dine lili osoba niza kukonga ingati dine osoba ufunika kunikonga jepe uona avomera ata okay letani paipo mwaika paipo uyamba chape kusegura mavesi so hivi ndiye msemo mpesi saba ipo hapa problem maitenga straight verse by verse mpaka sana mavesi that's why mukara confused ikafuse baba waizi wa Bible wanaenda na kusikuma parasta za kuza chabe kota ungo ntaira time uhoze babele uniuza walipe mau yomweba ngakupozisi why wachetekera chikulidwe chomwe wanakula nacho because bakula bachiva siku ndisiko bakana
kupereka chilungamo. Kodi chilungamo munachipeza? Musiba bwati kuti chilungamo munachipeza. Ona announcement nomba yomwe iri kuperekedwa ndi maziposa ene. Isaiah akamba kuti announcement yanga ni yakuti kumbukirani kumwala pomwe munachokera. Kumbukirani kwa mkwati pomwe munakumbidwa. Okay. Announcement taimbe. Mwala ni Yesu Kristo. Kodi ndiyo announcement yomwe iri kuperekedwa siku ya lero. Nomba pa announcement ni yakuti vanine ino omwe mose muberanja bwerani tikaika tukwacha mabread tikula yambira pa tikute one time ero timutongoze bwino mulo. Difference ilipo ni yakuti announcement ya Isaiah ikamba kuti kumbukire pamwala pomwe unachokera. Ilo wapisa wako announcement yomwe bapereka tawi yomwe bali kupereka utenga na announcement yotani. Kodi bakuza kuti kumbukira pamwala pomwe unachokera. Ukaona bakakamba sokuta okay na msokoreri. Isaiah kamba kanisa mwala kumbukirani pamwala pomwe unachokera akulinganiza na makolo bako omwe banakupereka pasiko pa kukuza ta ni chisusi wakuti mwala pomwe unachokera na amai bako na wakate bako. Okay, Bible ikamba bwaje kumbukira pamwala pomwe unachokera. Ukaona ikamba so kuti kumbukira pamwala pomwe unachokera iwe unachoka muri bamai bako na wakate bako ndiye mwala ukambiwa. Era wati motate wapa msimu mati tate wapa msimu ni uti azikamba roba omwana alikira samusimu kukamba kuti ine ndine tate wapa msimu kunyumba kuli bamai bako na tate bako owapusa ndi ngono tate wapa msimu baje wali kunyumba ni bakutupi iyayi announcement isi amen. Kumaja kantao yomwe Isaiah ali kupereka announcement antara ino apusa munali kutaya solo. That's why announcement simuna impezesese tipiri sana ati amen. That's why announcement simuna impele announcement yomwe muli kupereka siku ya lero muza wana kapena antu omali kuba utenga wanu kuti mukalibe kukuloba mu nyumba kuzapembera ifurani sapato padopaja muno mwamene mwangena simunaverenge ya Moses pa mtengo paja kutana kuliswa sabato fulani sabato. That's why siku ya lero ukazunguka mkomboni usaona sabato zilifuru pato ero pe kumbera abantu balira mu nyumba kulibe kuwafunza kuti mulira cha because wina alira kulingana na mwamene afumira ukawafunza so announcement ya mine wanambe si amen. Nikusakira miara lenda chabe paliponse paligara musido bagiara pamwe papita abantu business ziyenda dobali parodi hapa ndiye pamene papita abantu wambiri miara zamenezi ni mapempero yomwe mzaba kwenda na yeye ukawafunza so wakuza kuti Isaiah 51:9 miara zisebenza iwe shuwa mwala usebenza kuti unyamule mutumba mwala nokamba kuti na nyamula pempero. Remember, Jesus loves you so much. Kama tikeni mwa nyumba mfwiti sizinge nalero ufana Lazari mumukosi mwako so ukaba kutini mapempero uyaba mpenda wani so ni mapempero wani ukasiriza zose kaya wama penda kujika na kuseru kutupita kubora kula barasti ukaba kutini mapempero ya sira roho tina God. Announcement ya mene wanapena msokole si ameni. Announcement kama kuti kumbukira pamwala pomwe unasemedwa pamwala pomwe unachosedwa. Amen. Kotini tuzila mwala uyu kotini silapo pamwala pomwe unachosedwa. Bwana wa Mungu ambiri anasiriza vokudya
kuona monga ndiye announcement yomwe inaperekedwa. Sikunja chabe ikati siwikeafu ngazipela mpingo of grace ministries mchetu wakala. So uona monga umwala uzi si uzi kufikira mutima wako watachitira umboni kuti patizona uyu mwana umwe uli kulankulitwa ni wamene uyu mwana omwe tifunika kuutsatira. Waya Isaya akamba mau otere kuti kumbukirani pamwala pamwe nachosato inu omwe musakira chilungamo. Kasi ukaziwa chilungamo waziwa Yesu Kristo. Yesu aipume ya John chapter 17 verse 3 ikamba kuti moyo wosata ndiuyu kuti mumuzive iye Mulungu eka owona ndi Yesu umwe anamutuma. So kamera Isaya au atiuza kuti kumbukirani pamwala pamwe nacho wana wa Mulungu afuna tirobe ntchito ya kuziva Mulungu kuti kodi Mulungu ni Mulungu wotani. Mulungu omwe upembeza ni Mulungu wotani. Koti wamene orokapena si wamene. Timavomekeza kufunsa mafunso. Muntu aliyense afunika kufunsa funso pomwe asalira kuti azive choona. Ukapeza muntu safunsa funso chomwe anagwira aziva kuti ni choona. Mwana wamene samaperuka ku skulu amayenera kwanja ndiponso na kufunsa kuti vaticha apa sindinamvesese bwino apa nifuna munimasulire koti mazilidwe yanga ni amene then vaticha vazamuza kuti 1+1 ni 2 si 11 iyamene umvera kuti 1+1 ni 11 kaima 1 yankala yaviri ni 2 then ukagwira zotere nichiwagwire kuti okay 1+1 ni 2. Chomwe tinagwira kapena announcement yomwe tinamva, announcement yomwe tinalandira kodi ni amene oro kapena si amene. Tunabatizika. Isaya akamba kuti sakirani nyimbo mwamuli kusakira chilungamo vali ine. Then John akamba kuti mukamuziva bwinobwino mwapulumuka. Vena walipize kubatiza ana ang'ono mwana abadwa na 3 months muleteni kusogoro kukua ndiponso bamutira amazi mwana wabatizika. Uyu mwana umwe mubatiza saizi koti Mulungu amuziva. Mufuseni mwana kuti iwe mwana koti Mulungu umuziva. Yaiti mubatiza ili kesi afa na jebanje afunika kutaka nkale kusanja la Mulungu koti mwana mmoja akafa amarowa kuufumu wa kumwamba. Vambiri ndiye chipuliso chomwe tinakula nacho chakutika ili mwana sasi wa chimo so akafa kakali kang'ono karowa ufumu wa kumwamba. Then igatilizona John chapter 17 verse 3 ni apoza yamweni kulakula kuti poka apa ukaziva chisisi cha Mulungu moyo osata wakala nao. Question yanga ni yakuti uyu mwana mung'ono omwe mukuti afa akali mung'ono alipe uchimo aroba kufumua kumwamba amuziva Mulungu. Romans akamba kuti uchimo unaroba paziko kamba kamuntu umosi ukabadwa chabe uli mukati mwa uchimo uyu kufikira ukakule kufika size yomwe tafika iyi kupesesa sokuti Mulungu zoona aliko anatifera pasiko la pansi anafa ndiponso anauka kwa kufa. Aya mau ukafunsa mwana wamole kukala nao yakala yovutisa. Nina bana omwe nikala ku nyumba nina chisanzo cha bwino tinali kutamba kuperera utenga omwe tinalaikira kuti mwala pa mwala lero ngati utenga tukona panali munyamata weya pepera kukapera ni kufaith chancha wina ngona mukashana webesitiye bali kumba mau soti kulakula mau achosa mau kama kuti batizeme
mwe uonekera so watu songa kurupirire kuti ungasira kurama hoteli vantu zona ungasiba sura kuwaona pomwe bali kupita but mawo yomwe bali kulangula yamakala mawo yamene yakala ku mutima. Question yomwe ndalandira ndi kuti so ise tomwe stili kukoka mawo hoteli tienda kupya. Answer is positive kuti ingati mwana aba umakuchita bwanji tikwapula. Ingati mundu sapezeka pa chilungamo aenda kuti aenda kupya paka apota pa utenga ndiponso mtima wako ukurupirire kuti uyu utenga ndo wamene futi mpali ngozi ilipo hapa because sindi wewe usanga kukurupirira koma poka apo mwatangara mbeu mmutima mwako ya kutoka kurupirire. Why mulungu mulikukamba kuti tisakire kuziwa mulungu? Why simukapere padera chabe takuzivani? Luka chapter 10 verse 8 nikufika pa 22 akamba kuti utenga unapisitwa kwa hiyo omwe azicha anzeru ndiponso kulibe omwe aziwa mulungu koma mwana eka wa mwana tumidwa pasiko na pasa ndiponso kulibe omwe aziwa Yesu kunja kwa mulungu iye omwe anamutuma na abo mang'ono omwe iye Yesu amasanga kuti lekani nisionekele kuli Pastor Siwanda kuti namutuma, lekani nionekele kuli Apostle Wisdom kuti namutuma, lekani nionekele kuli Ticha Nyirenda kuti niliko nilimoyo, lekani nionekele kuli Amayi Nyirenda kuti niliko nilimoyo. Saonekela kuchikuru aonekela kubang'ono abo bomwe iye afuna kuti aonekele. That's why you wanna utenga ukamvera so umfika switi ntawingono ukakomboka cha ukaenda kunyumba then kukuza kuti mailo iliko futi upenda choka kuti but uteka wani muamushe komaliza kujoina ni mailo kwa likira sotule muna likira bwino abati abana karakona kapize pangono nisa kujoina ni mailo kuli chomwe chikupasa comfort kuli chomwe chikutotoza mutima vanzatu vanatotozedwa mutima kamba kakuti vataziva kuti uyu mulungu apera aza kuzapulumusa ife ati tikazindikira munjira yotere kuli mutendere wina omwe umafika pa mutima pako kukutangiza kuyimirira na kuziva kuti patizona Yesu aliko batu uyu mtendere ngati mulibe mutima mwako ungana chabe muntu cha muntu no muche muntu zo but sweet ya mene ibera wena sweet wena. That's why you wanna chabe kutirero uone kandi wa green mayo uone kandi wa red the other day uone kandi wa purple ijate uone kama kandi wa mpusa ijate uone kama kandi wa kawarara ijate uone kama kaya ukangwa na kusirika pulupulu kuti muntu wa bwana. Why? Kuli peace, kuli mtendere omwe umafika pa bantu ingati bali kutenga wachipulumuso utenga umangala mu mitima zawo ndiko bazindikira kuti ndisona chilipo sayo nalamba chitotozo chotenge tantika lenga pansa panga bakuti vani ine omwe kuziba chilungamo sembu pakuyamba akamba kuti mvani ine omwe muli kusakira chilungamo then paza patikaenda akamba kuti mvani ine omwe muziba chilungamo inu omwe pamitima zanu ndipo omwe padalembedwa malamulo inu omwe musunga chilamulo cha Mulungu kwamene mulili ndiye kuimbidwa nyimbo zabwino zokweza mupulumusi watu. Sizimbidwa kuli bata omwe saziba Mulungu omwe alibe chipulumuso mkati wa iyo nyimbo zabwino zokoza kukweza Mulungu zipeseka ku bantu omwe aziba chilungamo. Ingati suziba chilungamo ndipacha umayimba iliyonse nyimbo ukamvera chabe Yesu waziba kuti ni gospel but konse uku kulibe Yesu. That's why ndikapuka kuimba
muno nyimbo ikulika kupita pa scanning machine ichekinyiwe so ni amene gospel si amene osayimba muno because nyimbo sikweza Mulungu. Nyimbo ikapera ikulika kuscanningiwa ichekinyiwe ioneke kuti izoona ni gospel yo orokapenda mateka kwa chape zina la Yesu mwaikamo ero chifukwa chaichi because vambiri ndi wosoma vakambera chape Yesu kwa sira bebe ni gospel. Awa wana wa Mulungu ni pirate. Original gospel ipezeka kuli bantu anatembenuka mtima, bantu omwe azibachingamo. That's why muntu amene sana bado tsopano sanga kwanise kulemba gospel sikoteka. Patifunsa Mzambia mziko la siku ya leo kuti ma gospel artist ni wangati. Ukaona chabe kwezo papa mziko so wakati wasimakura waona chabe gospel oneka iye uchinja chepa menapa naleka voimba secular hii ikani imeko gospel then lero so ukachinja chabe na mabimba gospel ungera na badaka ni gospel artist. But question yanga ni yakuti muntu omwe sasa bachingamo angakwanise kulemba nyimbo gospel sikoteka. That's why last time nakamba kuti lero tima nyimbo ukukumbali ukukairangana ipese kaili na duna reverse bwera pakati hapa usapesa chabati inesha pakavye mumbale bwera kulastuku jepe ona tidikweza manso enda ufumise mseli huku usapesa chape kuti isharela na sharetusha so suti amene wavara hii utipozisa utinga tisitiza gola tichezere tipembera tisaipara mayo akuza tini gospel yai si gospel ni nyimbo chabeya kutuvi na kupiti ukamvera wavera ulibe muntu okusanga chako pafupi waikako upele na chabeya kumatukwa tifunika kuziba pamwala pamwe tinachosetwa kuziba pamwala pamwe tinachokera tikawerenga buku ya Psalms 90 kuyambia pa verse 1 kufika pa 3 tipesa Moses alipempera pempero yokamba kuti atate kuchokera kudala na kudala inu munali malo komwe tinali kukhala ife ndiponso tinachokera uko kuti tizazipeze pasiko la pansi pano kutatoza kuti kuli nthawi yomwe tiyembekeza ikafunika tifunika kupherera komwe tinachokera. Futi ilipati pachoka kuja kupera kuno pana pero ndi broko iliyonse but sono watenga pana pasiko la pansi ufuna kupherera komwe unachokera kodukwanisa kupita komwe tinachokera wana wa Mulungu ndiyo komwe tizapherera. But question ni yakuti uzakwanisa kupita kupherera komwe unachokera. Tinanyamulisiwa makatundu na awa bantu omwe sapereka announcement ya bwino kukamba kuti ingati sopereka bwino chopereka kuchechi ufumu wa kumwamba suwa. Nina mzanga ilomwena chanae discuss mawa Mulungu mfana wa wati chanyirenda national mtu weza pereka cha 10 alo wafumu wa kumwamba about yai as long as upereka cha 10 baba niko heo hapo nishitiri kuma prayers maji kwa Mr. Su mtu weza pereka cha 10 saro wafumu wa kumwamba akuti saro afuni kupereka cha 10 kuti kumwamba kuja bamukozere maro ya kuti afunika kuroba then nakuza msokole wasoma because cha 10 sichipeleka mtu kufumu kumwamba yeze so istinashena konkuruti nango siya na so wina aenda na wina aenda batiba rakonti ili
ichi chakumi kapena chomere kapena chilamulo chomutiri kulangu ndiye taka yenze inatikalira iwe ingati cholo chisti Yesu Kristu sana pe kusati kumba ise kuchoza taka yenze pamwamba pa iwe kuti tisale tapema siku ya leo semestira likira utenga wetira likira siku ya leo sembe ufumu wa kumwamba si watu kulikana na buku ya Efesians zimwe ikamira kuti sitira likuvomekeza kupembeza Mulungu pati kama kuti toti nacho sembe lero tikwesa kuimirira na kulalikira mawu a Mulungu ndiponso tikumukweza. Amen. Amen. Question yanga ni yakuti announcement yomwe mulandira abana ba Mulungu ku church komwe mumapita komwe munali kupita ni announcement ya bwanje kuti bakukumbusani kuti bwerani muone pamwala pomwe munasemedwa okikumbukirani apa mugoti pomwe munachosendwa ukaona Bible ikamba kuti kumbukira pamwala ni Yesu ukaona ikamba kuti kumbukira pomwe munachosendwa siba kuti Yesu anakometwa pamutanda ndiponso maneozi yanangenda mu manja mwake mikoti yomwe kukamba Isaya ni vilonda pomwe Yesu Kristu anakara napo kamba kachipulumuso chako iwe siku ya leo koti yomwe kukamba kuti kumbukirani pavivanga vija vomwe munachoka imwe sembe simuliso siku ya lero ingati simukwanisa kuziva vivanga vomwe vinachitika kamba neosi mumanja mwake. That's why uona madisciples wanalera chikulupiriro ching'ono wanafuna kuti waonesese ndiwe Yesu zona tuone ingati tuone panapita musumari ndi pati ero nikapaona nizaziwa kuti ndiwe zona ndiye vivanga vomwe Isaya ali kutuza siku ya leo kuti kumbukirani vita vilonda vinachitika mumapazi yake mumanja yake kuti ino mupulumutsidwe. Amen. Amen. Pamati pita kunja pamati yenda ukalalikira utenga pamati kugabana utenga wa bwino question ni yakuti announcement yomwe mupereka ni amene announcement yanu wana ba Mulungu ichoke mu buku lopatulika ndiponso mumasulire utenga wa bwino. That's why pasa akamba kuti fani ile omwe musibachinga kutandaza tikasongana mote tisibachinga. That's why tilalikira chinga kwese komwe tapita tizilisa chinga noti ya ilayo waliteni bakamba balimpa kitu kimoze neka senga kambye chote azoma sichokera buku lopatulika andi nichoona tisambe manta kulalikira zote. Amen. Amen. Kumbukirani pamwana pomwe munachosedwa kumbukirani pamkoti pomwe munakumbitwa bana ba Mulungu mwana ni Yesu mikodi ilanguliwa ndizilonda zomwe Yesu anakala nazo kamba kamisumari inaroba kamba kamikwapu yomwe anakwapulidwa nayo kamba kaechitikaziva chipulumuso chafika pakati pa ife. Mulungu akudalise.